Name of the Lord. Namuhla bazalwane, for our topic nome lesifisa ukukhuluma ngako, sifisa ukukhuluma ngemphilo yekubonga Simakadze. Ligama leNkosi malibonke. Imphilo yekubonga Simakadze. Now sitawubuka lokuthi how can we develop a thankful heart? Singayenda singakwenta kanjani lokwekuthi sibe bantu noma sidevelope umoya wekubonga? Praise the name of the Lord. Amen. Because kumcokwa kwekuthi nakukhona lo wentelwe kona bese soyabuya utokuthi ngiyabonga. Ligama leNkosi ngabonga. Bazalwane, nasikhuluma nge-thanksgiving, i-thanksgiving, it is a response to God's goodness and grace. Siresponda with gratitude. Nasikhuluma nge-thanksgiving, ngekubonga, sikhuluma ngemuntu aresponda noma avakalisa abonga buhle baSimakadze, because Simakadze muhle. Ligama leNkosi malibonga. So sikhuluma ke ngale response ebuhleni baNkulunkulu le uyiveta with a gratitude heart. ETestamenteni lelidzala leli gama la thanksgiving noma ke giving thanks lisho kuphakamisa tandla takho, utiphakamisela uNkulunkulu, utiphakamisele tandla with gratitude. Now soyabona lokuthi kubonga ngesitestamende lelidzala kusho kusondzela kuNkulunkulu. And when you live, nawuphakamisa tandla takho kuNkulunkulu, ngalamanye amagama uthi, "Nkosi, kude lenginako ngimi liqobo." Oh yes. Nikhona bazalwane? So ngalamanye amagama nasithi sitowubonga Simakadze, kwesinye isikhathi akudzingeki nekwekuthi ucabange ukuthi ungusigaba bani. Siyevana yini? Amen. Umuntu lonenhlitiyo yekubonga Simakadze waba phambi kwaSimakadze uyakhohlwa lokuthi ungubani. Ngilolokwenta Davide acabane namake wakakhe. Nikhona bantwethu? Acabane nabani? Nemkakhe, uthi, "Kodwa babe, utehliselani? Uyinkosi wena, uhlonishwa wena, ukwenta kanjani kwekuthi ubonakale sojayiva?" Wakhohlwa lo make ukuthi lele kajayiva kuye ngilolongetulu kwakhe. Ligama leNkosi malibonga. When you come nawuta kuNkulunkulu ngekubonga, you forget ngesigaba sakho, inhlitiyo yakho ubona uNkulunkulu. Praise the name of the Lord. Amen. ETestamenteni lesidzala ke nasikhuluma nge-thanksgiving, le imphandze ya thanksgiving isimikisa kunaleli gama la grace, lokusho ukuthi nawubonga kusuke kunemusa lowendele wona. Bakhona labangcwele? Bakhona yini endlini lebendele umusa? Nangabe wendele umusa, that is enough to thank God. Bakhona labazalwane? So thanksgiving ngesi-New Testament uhamba imphandze ya thanksgiving iya ku grace, lokusho ukuthi ugijima ubuke umusa, ubuke tintfo bekungakafanele ukuthi ngabe tiyenteka kodwa tentekile. Oh yes. Uthi nawubona le tintfo letentekile kungakafaneli, ungakenti lutho wena, uthi, "Babe, ngiyabonga." Oh yes. Bakhona labangcwele? Amen. Bakhona yini labangabuka emuva babale? Praise the name of the Lord. Amen. Bente njani bazalwane? Babale ukuthi awukhosi nalapha nguye. Nalapha nguye. Nalapha mina bengathi kwesinye isikhathi bente sebafakaza. Nalapha Nkosi nguwe. Praise the name of the Lord. Amen. Ngoba abahlabele namuhla bathi sengiyabala Nkosi lokuhlongenzele kona awindela ngemana lutha unalo lale in other words ngithe nangithi ngiyabala ngabala ngakhanza ukuthi akusikwe ukuthi ngiyadeserve. Oh yes. Kunemusa kunemthambo lelente uNkulunkulu wendalo. Hallelujah. So nangabe ke ukhona kubala uphakamise imino ubone lapho ube simanga khona kusebenze uNkulunkulu, you've got a reason to give thanks to God. Oh yes. Ligama lenkosi malibonga. Amen. Nasibonga uNkulunkulu bazalwane sisuke siphakamisa siglorify igama lakhe. Nikhona bantwana? Amen. Because nawufunda incwadi yemahubo sahluko 50 verse 23 sisengakefiki la sitawufunda khona verse la namuhla. Dintsathu letinto lesitawukhuluma ngato kodwa singakefiki lapho. Lihubo 50 verse 23 uthi yena, the sacrifice that honors me is a thankful heart. Ngalamanye amagama uthi Simakadze nakunemhlatshelo le mina uNkulunkulu ngithokota ngawo, nakunemhlatshelo lophakamisa mina uNkulunkulu yinhlitiyo lebongako. Siyevana yini? So ngiko besithi sitawubuka ukuthi sidevelopa kanjani ke lenhlitiyo yekubonga. Nawufundza incwadi yesibilo nine niwafundzako iBhayibheli, nawufundza sahluko 12 sahluko 3 verse 22 I think kuyofika na 24 lapho iBhayibheli lithi manje the mercies or the Lord's mercies it is lithi kungumusa waNkulunkulu lokwekuthi asikakabulawa noma asikakabhujiswa kuze kube ngila. Niyesevana yini? It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions they fail not. Lendlule ngiyacabanga 24 bese lithi his mercies are new every morning. Ngalamanye amagama umusa waSimakadze kungumusa wakhe lokuthi asikakacedwa thine. Kube bengasumusa wakhe ngabe namuhla kasiphili ngaba siphefumula, because each and every day Satan unemaplani etimpilo tethu, but by the mercies of God we are not consumed. Bakhona labangcwele? Amen. Asibambeni ke nathi tikhiya te thanksgiving, tikhiya tekubonga Simakadze noma tintfo letingenta ukuthi sibonge Simakadze. Encwadzini yebaseFilipi ngifuna nje amavesi lamathathu bese siyathandaza, sikhulume ngako noma siphakamise letintfo letintsatfu bese siyathandaza. Incwadi yebaseFilipi sahluko sesine sifunze khona kusukela kuverse 6 siye ku9, kodwa noma singathi na 8, 6 siye ku 8, Philippians chapter 4. Lekugcina bazalwane, gcwalisani tinhlitiyo tenu ngako konke lokuliciniso nangako konke lokuhlonipheka. Qala ku6 ke mama. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kuko konke ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu. Ningenti njani? Ningakhathazeki ngalutho. Ningakhathazeki ngalutho. Lalelani bazalwane, impilo yekukholwa ngesikhona impilo yekukhululeka, impilo ingakhathazeki. Nikhona yini? Amen. Ningakhathazeki ngalutho. Akwenteke njani? Kepha kuko konke ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu. Kuko konke, lalela, lalela. Empilweni kutawufika konke. Nikhona? Amen. Nangabe kunekukhuluma kunekuhleba, empilweni kuhleba kukhona. Amen. Bakhona abazalwane? Amen. But noma kukhona kuhleba ungakhathatheki ngalutho. Kuko konke akwenteke njani? Ticelo tethu atatiwe nguNkulunkulu. Ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu. Thethe. Ngekukhuleka nekunxusa kanye nekubonga. Kuthula kwaNkulunkulu lokwendlula konke kwati kutawulondvolota tinhlitiyo tenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Lekugcina bazalwane, gcwalisani tinhlitiyo tenu ngako konke lokuliciniso, nangako konke lokuhloniphekako, nangako konke lokulungile, nangako konke lokumhlophe, nangako konke lokutsandzekako, nangako konke lokutusekako. Noma ngabe kukhona lokuhle, noma ngabe kukhona lokubongekako, cabangani ngalokho. Noma ngabe kukhona lokuhle, noma ngabe kukhona lokubongekako, cabangani ngalokho. Live lakho leli Simakadze, siyabonga ngalo. Likhulume lona ulame kithi ngekuthanda kwakho. Shano lo lofuna kusho kithi Simakadze. Likhulume liselaphe, likhulume lisiphilise. Egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Bazalwane, sithi sifuna ukukhuluma ngekuthi how can we develop a heart of thanksgiving? Singayakha kanjani noma singagijula kanjani sitishunele ukuthi ngaso sonke isikhathi sibe bazalwane labafunza ukubonga Simakadze. Now la sifunze khona ke kulo verse number 6, ngazi ukuthi umbhali Pawula kule ncwadi yebaseFilipi uvele uyihlaba esikhonkothini sekuthi kwesinye isikhathi, esikhathini lesiningi, tintfo letenta bazalwane bangakhoni kumbonga Simakadze ngemawali. Siyeva, bazalwane, they are so much worried, bakhathatekile bantu labakholwako. Tinengi letintfo letibakhathatako, and ngenhlanhla lembi lokukhathateka kwabo ngiko lolokwenta kokuthi bangasakuboni naloku lokuhle uNkulunkulu lekabentela kona. Hallelujah. Ngiyacabanga mina ukuthi onke emalanga, every day, every moment, every time kukwendlula engqondweni yakho, every time uhlala phasi uba ne quiet moment, you must be reminded of how much the Lord has done for you. Nikhona bazalwane? Amen. Noma I've learned empilweni ukuthi kwesinye isikhathi we become grateful as we age noma as we grow older. Na usemncane kunetintfo lotithatha for granted. Uthi ngoba nebatali, batali kufanele ukuthi bakwendele tona. Siyevana yini? Kodwa ukhandze ukuthi nase umdzala sowubonga nalokuncane nje. Nikhona yini? Amen. Sowubonga nalokuncane. Uthi na uthi siyabuka sineke sitala nalomunye lekhaya. Sengaze ngambida ngithi ngisiyabonga mina. Lo sisi wami lomdzala. Igama lakhe sengibaba. Because ungampha lokuncane longakacabangi, longakagadzi lethi atothi siyabonga. Utawuba maye siyabonga. Hawu, senibongani? Bese uyasho kona lokhu nje, songabonga nje ubonge kona lokhu. But lo mzalwane ngazuthi sowatifundzisa noma ke mhlawumbe because bekangasinjena kukhula sekumende wa appreciate letinvo letincane. Engilalela ngalesikhathi abuya athi sengiyabonga emhlitiyweni nakwentekile waba nabo longahlephula naye kusasa utawuhlephula naye leni, because uyakhona kubuya atowenza njani, atowubonga. So ngiko sithi bazalwane asidevelopeni, asakheni, asitishuneni sibe bantu lababongako. Ligama lenkosi mabonga. Lalela kucocela na ungumuntu unaka akunenzaba ubuka bo television, ulalela tindzaba, utawukhandza ngokuthi etindzabeni lotibukile noma lotilalele kunebantu bebaplane ukuthi ngelisonto batawuvuka bayowenza tintfo letitsite, but uve ukuthi sekuphuma endzabeni sibanibani akasekho emhlabeni. But wena kude lokwentile akangamdizeli ngalutho, simakade udecidile ukuthi namuhla phila wena. Bakhona abazalwane. Sibuka khona lapho television kunebantu lokubakhandza bahamba emgwaqweni bacela imali, labanye balala khona lemgwaqweni letitaladini, but wena uvuka ekhaya, but wena ingqondo yakho iphilile, konke kuhamba kahle, wena unekudla lokudlile uze ube lapha, and yet you fail to say thank you, Lord. Esikhundleni sekubonga simakadze unema complaints lamadze, tintfo longalibala complaina ngato ukuthi akwenteki kuwe, and forget lokuthi lelilanga uthithe simakadze lilinye lona lithi inkulungwane. So thank God for the life that you have today. Lalela, labanye kuthe nakusako namuhla kwasa bangasakhoni nekuvuka bahambe, because impilo yebazalwane is a mystery. Lalela kutshele mina kwake kwenteka nakimi ngalelinye ilanga ngalala right, siva ngalala njani, konke kukahle. Nangivuka ekuseni ngacabanga futhi ukuthi konke kusesekahle, but ngathi ukuthi ngiyadiva ngingadiva kahle, kungathi ukuthi kulo mtimba ulele insinze. Ngaphinde ngakuthatha melula ukuthi ha into lencane. Nangisuka siyohlala sidla ukudla kwasekuseni, siyohlala etafuleni, sengithi ngiyocala ngifuna kudla, ngiva umlomo ungasavuleki. Nangithi ngiyawuvula ngive ukuthi angisana control manje, tince sekuyadehlela. Sekwente njani? Ngilele right ngo sekwente njani? My whole left part bese ingasafunction. Ligama lenkosi malibonga. But ngiyambonga uNkulunkulu, praise the name of the Lord, lokuthi I recovered from that. Nabanye basho bathi hayi bo nasana uphose washaya stroke. Lale ngilele kukahle konke, but sengivuka senginekukhubateka lokukhona leni, but nje khona lapho simakade wa decide ngemusa wa it could have been worse. Namuhla ngabe ngiyafuca enazaleni kutroli, angikhoni netihambela netitho tami khona lesingasasebenzi, but amuhle simakade, ligama lenkosi malibonga. Namuhla ngime phambi kwenu, praise the name of the Lord. Akusisizathu yini sekumkhonda Yesu? Oh yeah. Tintfo letintsatfu letitawusisita kudevelopa inhlitiyo yekubonga. Kwekuqala lesikutholako kule ncwadi yabaseFilipi, kulo verse number 6, ngicela usifundzele yena, sitobe sesithatha leliphutu lekuqala. Ningakhatsateki ngalutfo, kepha kuko konke ticelo tenu atatiwe nguNkulunkulu ngekukhuleka nekunxusa kanye nekubonga. Ngazuthi uthi uNkulunkulu nawutaba ngumuntu lokhonako kungibonga kahle mine, yiba luhlobo lolungakhathateki. Ngalamanye amagama, indlela yekugenerate, yekwakha inhlitiyo lebongako, number 1, you have to look up. Ligama lenkosi malibonga. Look up or look upward. That is the first key of thanksgiving. In other words, uthi manje Paula, focus on God. Nikhona bazalwane? Emehlo akho akabuke, akanake Simakadze. Lale, ngalesikhathi emehlo akho abuka Simakadze, anaka Simakadze, hayi ngoba tikezo lihlupheke emaceleni. But nawubuka Simakadze, utawubona buhle baSimakadze. Emkhatsini wetinhlupheko, emkhatsini wekweswela, emkhatsini wekhambaze, nawubuke Simakadze, utawubona buhle bakhe. Lalela, wabona buhle baSimakadze, utawuba nesizatfu sekumbonga. Bakubuta labanye bathi umbonga njani solo ude kwembatha? Umbonga njani solo uyanzinza kweswele? No, I am focusing on God, and when I focus on God, I see his beauty. Ngibuke Simakadze, nangibuka yena ngibona buhle bakhe. Praise the name of the Lord. Verse number 6 uthi ungakhathateki ngalutfo. In other words, occupy yourself, noma ke tigcwalise, get busy. Nakukhona lokungakwenda, pray to God. Bakhona bazalwane? Nakhona lokungakwenda, thandaza kuNkulunkulu. Hallelujah. The lesson is nje, don't worry about anything, but pray about everything. Siyevana yini? You pray about what? Everything. Everything. You don't complain, you pray. Oh, yes. Bakhona bazalwane? Amen. About everything. Bakwethukile, pray. Bakuhlebile, pray. Oh, yes. Akuhambi kahle ekhaya lakho, pray. Oh, yes. Bantwana bakwasiwe esikoleni, pray. You focus on God. Oh, yes. Ligama lenkosi malibonga. Amen. When you focus on God, you've got something to thank God for. Ligama lenkosi malibonga. Amen. Be careful for nothing. Because many times sikhathateke, saba careful ngetintfo letingeke tisisite. Lalela. Nasengikhulumile ngangokuthi vele kosibani bakukhulume kabi. Kukhona into okuvamise ukuthi usitakale kiyo. Una why udlale ngesikhathi sakho ukhuluma ngetinto letingeke tingikise ndzawo? But nakuthi nakwentekile lokho, uthi Nkosi ngiyabonga. Ligama lenkosi malibonga. Amen. Athi nakathi Simakadze ubongani mntwanami, athi siyahlola akhanze babhizi ngawe, bese Simakadze uyesuka uyonaka lele bakushoko ngawe. Lalela, kude i-effort loyentile wena ngale issue, wena uye kuSimakadze. So ngithi ke lokutawusisita bazalwane lokuthi let us focus on God whenever. God. Oh yes. Ligama lenkosi malibonga. Amen. Lale kune statement longasibhala welibhala. Ngitsite mine, if you are going to pray, then don't worry. But if you worry, don't pray. Niyangiva yini? If you are going to pray, nangabe utawuthandaza, musa ke kukhathateka. Kodwa waqala ngalo kukhathateka masukuya nasemthandazweni. Because your own worries titabe setiba zimvimbo taletintfo lofuna kuyotijululela kuSimakadze. Nikhona yini? Amen. So if you are going to pray, don't worry. And if you worry, don't pray. Praise the name of the Lord. So the Bible lebazalwane kulo verse number 6 lithi pray. Lalela, ngicela ukutshela mina. Tibusiso takho atiyini ukuthi ithini i-bank balance yakho. Siyevana yini? Amen. You are not blessed because of your bank balance, how big or fat it is. You are not blessed futhi nekwekuthi wena unema connections wati bobani. You are not blessed ngekuthi wati bobani. And futhi tibusiso bazalwane atiti nekwekuthi wena ufundzile unema degrees. Bakhona yini bazalwane? Tibusiso bazalwane atiti lokuthi wena watana nabo bani. Bakhona bazalwane? Tibusiso futhi atiti ngokuthi usebenta kuphi wena, uhola malini. But kufuna wati lokuthi lusito lwakho luvela kuSimakadze. Ligama lenkosi malibonga. Our help comes from the Lord. In other words, lusito lwethu ngiko phela uthi Davida, ngiphakamisele emehlo ami etintsabeni. Lusito lwami lawuvela kuphi na? Liyawuvela kuJehova lodalile lizulu nemhlaba. Amen. Praise the name of the Lord. So look up. Nakwenteka lokwenzakalako kuze utawudevelopa inhlitiyo yekubonga Simakadze, bheka, focus on God. Oh yes. Praise the name of the Lord. Amen. Focus on God. Susa emehlo akho etintfweni letiphazamisako endlini. Kwesinye isikhathi, lalela, lalela, lalela. Kwesinye isikhathi umake ekhaya lakho ukhohlwa nangoba ukuthi kunema obligations lakhona la ekhaya. Lala kukhathatako. Bantwana bayahlupha. Umyeni wakho uyahlupha, but wafocusa kulokuhlupheka kwakho. Lokuhlupheka will only get worse. Nikhona? Amen. Iphakamisa oh amehlo ezintabeni oh usizo lami lona luve uJehova. Ngiphakamisa, ngiphakamisa. Imihla ngemalanga. But kubita wena uphakamise emehlo akho. Oh, yes. Praise the name of the Lord. Amen. Kubita wena ufocuse kuNkulunkulu. Oh, yes. Lo lowentile emazulu nemhlaba. Nangabe uhlushwa ngulabantwana lo lokuniketile labantwana. Nangabe uhlushwa ngumyeni wakho lo lokuniketile lo myeni wakho. Focus on God and say thank you, Lord. Oh, yes. Ngiyabonga Nkosi, phela ngiphiwe nguwe lapha. Ligama lenkosi malibonga. Focus on God. Ligama lenkosi malibonga. Now, ngalesikhathi uthandaza kuNkulunkulu, usuke umtshela uNkulunkulu ukuthi yesimakathe wena you can, mina I can't. Oh, yes. Ye Jehova, nguwe lokhonako, mina ngeke ngikhone. Ngalesikhathi uya kuNkulunkulu uthandaza, ngulesikhathi uthi manje yesimakathe nguwe lonako, mina nginalutho. Ligama lenkosi malibonga. Yebo bami labantwana, but mina lengikwatiko live lakho lisithe ubusisiwe lo godla wakhe agcwele. Mina ngibusiswe nguwe, abasibo bami labantwana. Ligama lenkosi malibonga. So now ngiko lithi manje ungakhathatheki ngalutho, kunaloko thandaza. Praise the name of the Lord. Amen. So nangabe uhlushwa ngemawari, sikhiya sesitholile. Iwari uyikhiyela ngeke wente njani? Uthandaze and focus yourself on God. Number 2, longakwenta kuze kuthi udevelope inhlitiyo lebongako. Number 1 sithe look up Oh, yes. to God. Number 2, look around. Praise the name of the Lord. Amen. So wena njani manje? Buka eceleni kwakho, buka eceleni kwakho. Buka eceleni kwakho. Nangabe usendlini lakho buka. Kukhona labete leni kodwa wena unalo. Ligama lenkosi malibonga. Nangabe ubusisekile uyakhona nekuvalela, kukhona lekete lemfuyo lonayo wena. Look around. Ligama lenkosi malibonga. Fundza verse number 7. Verse number 7 lasi lekhona. Kuthula kwaNkulunkulu lokwendlula konke kwati kutawulondvolota tinhlitiyo tenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Lale, kuthula kwaNkulunkulu kutawulondvolota tinhlitiyo nemicabango yenu kuKristu Jesu. So uthandazile, you are focused on God. Number 2, look around. Lale, and now buka lokulonako labanye labangenako. God is going to fill your heart ngekuthula lokwendlula kuconza konke. Ligama lenkosi malibonga. Esikhundleni sekuthi nawe uyakhathaleka, Simakade will give you peace. Simakade utaniketa kuthula. Lale lithi leBhayibheli kwendlula kuconza konke. Ngiko labanye batakubuta ukuthi wena walibala kusmile tintfo tibhetsa kanje kwente njani? Lale, there is peace, there is joy within me, unspeakable joy. Le njabulo longeke ukhone kuyichaza letholakala ngekaJesu. Oh, yes. Praise the name of the Lord. Amen. Look around. Nasithi look around, you focus on what God has done. Angithi wetala ubuke uNkulunkulu, wabona buhle bakhe. Nyalo sale ubuka emaceleni, look around and focus on what God has done. Praise the name of the Lord. Amen. Focus on what the Lord has done. Njengoba ngishilo, labanye sithe silele ebusuku, tabe tikhala ti-ambulance timbathatha tibamise esibhedlela. Praise the name of the Lord. Amen. But wena ukhona, uyaphila. Ligama lenkosi malibonga. Sisafe, sisuke emakhaya siphephile. Futhi uphephe, lalela, labanye bethu nale makhaya la sihlala khona side ngisho nanami lokuthiwa ngemabhaki. Nikhona yini? Amen. Lo lokwetinsimbi lo side nana, kodwa abazange sebagcekeze ngisho kanye. Look around and see what the Lord, lalela, it is only umusa waNkulunkulu, hayi ngoba tinhlanya betinele kugcekeze lapha kapha. Kwesinye isikhathi singagcekeza ikhona letinsimbi. Nikhona yini? Ngike ngabona nje le video lapha likhaya batakhele kahle, sebanato tindlela tekuthi nakunebhakla singena kanjani, beta nemathulusi akhona. Nikhona yini? But lale thine basimakathe ngalesikhathi labanye bangakhoni ngisho kulala ebusuku. Lalelani, le la sihlala khona kukhona kubafana lokube kwasukela nje ngombala busuku kubunye. I think bangena imiti lemithathu noma lemine, and one of le miti lebayingenela umakhelwane wami aceleni. Sevana yini? But abefikanga la kimi. Nabangena labafana bebathatha wena ama-TV, wena ama-computer, angathi-ke ukuthi bathi yini lo lokutholakala ku-TV lebakuthatha bayokudada. Abayidzingi le TV, badzinga lele bakufuna ngaphansi TV. Kube akunenzaba lokuthi wena ushaya ngabhazabhaza lokumalini, batawuthatha lento bayibulale, bathathe lokhu lebafunayo. Lalelani bazalwane, akusingoba sihlakaniphile lokuthi akwendeki letimfo lapha kithi. It is because nasibuka eceleni we see nothing else but umusa wasimakaze. Ligama lenkosi mabona. There are some crazy happenings around us, kodwa thine lesikholwako, thine lesikuJesu Kristu, siba nekuthula lokwendlula konke. Lalela, ngisakuxoxela ngalokhu lokho. Mina kwamangala ngisho umntwana, because kulawo malanga bese kungasalaleki nakahle kulabanye seba. So uthi nawulele uphindze uthi abesinyohlola ukuthi umnyango ngikhiyile yini, emafasitelo niwavalile yini. But lalela, I was one person who was worry free, because lele bazalwane ngathi lokho ukuthi thine sivikelwa ngilonемandla. Ligama lenkosi mabo. Lithi iBhayibheli ayena akekeli akalali. Bakhona labangcwele? Amen. Ungaba nato tizathu tekwesaba, ungaba nato tizathu tekwethuka, ungaba nato kwesinye isikhathi kube netimo letikusabisako, unaso lesizathu, but lalela, focus on what the Lord is doing. Igama lenkosi malibonga. Amen. You will sleep peacefully because Simakade will give you peace that surpasses all understanding. Ligama lenkosi malibonga. Lalela, lekuthandzako, when people are failing around you, and kwesinye isikhathi they even wonder ukuthi wena, why do you remain cool? Why ungazi ukuthi akuthinti lo lokwenzakalako? It is because aba understand ukuthi wena unekuthula, and lokuthula lonako wena angeke kudisturbwe ukuthi simo emaceleni akho anjani. Siyeva yini bazalwane? Thine labakholwako asidisturbwa simo, because kukholwa kwethu akucontrolwa simo. Bakhona labancane. And lolu hlobo lonjalo-ke lebantu lena lelihlala lona lijabulile, ngisho simo singasiso esijabulisayo. Nali lihlobo lengilibita ngithi ngema-thermostat Christians, not thermometer Christians. Niyabona umehluko? I-thermostat naku lokushisisa igiza, niyakubona? I-thermostat ayinenzaba lokuthi noma ngaphandle kulele sithwathwa, nakufanele ukuthi ibasele kushisa, kutawuhlale kushisa ngekhathi. Emanti lala kule giza atawenta njani? Atawushisa, kodwa ngaphandle kube kulele sithwathwa. Yiba kulolu lemzalwane lelitawuhlala lishisa, lingakhontrolwa simo ngaphandle. Ungabi i-thermostat Christian. Lolu hlobo lokuthi nawuthatha uthi, "Oh hayi, kuyashisa lapha enamzaneni," wabeka lapha litakutshela lokunye, wabeka lapha likutshela lokunye. Namuhla wena uyahleka, kusasa uyakhala. Namuhla wena vele vele vele. Praise the name of the Lord. Because lalelani bazalwane, every true Christian has got a thermostat built inside. Wonke lokholwako, lolikholwa sibili, la ngaphakathi kwakhe une thermostat, and the thermostat leyo ngumoya longcwele. Praise the name of the Lord. Moya longcwele akacontrola ukuthi simo sibhedza kanganani, but moya longcwele ulobakhuluma lithemba noma simo singathembisi. Bakhona labangcwele. Outside you, life may be crumbling, but when inside you, you remain with peace, peace that surpasses all understanding. Ligama lenkosi malibongwe. Lalelani ngimtshele bazalwane, phela lo hlobo leli lebazalwane ngilolu hlobo, because ngilolu hlobo lotalikhandza limemekela, lisho amen enkonzweni noma ngabe lubroke. Nikhona yini? Ngulolu hlobo lebazalwane lelingathi amen enkonzweni ngoba kuthambela kahle nawo. Ngilolu hlobo lebazalwane lelitawuthi noma ngabe sekuthitiwe ubanga umsindo, lithi shoes or no shoes. Praise the name of the Lord. Alicontrolwa simo ukuthi sithini ngaphandle. Lolu hlobo lolu, ngilolu hlobo lelikhona kumemeta noma ngabe liyagula. Bakhona labangcwele? Ngilolu hlobo lelikhona kumemeta noma tinto thamba kahle. Lolu hlobo lolu, ngilolu hlobo leli lelitawumemeta noma ngabe bayangithanda, ngitawumemeta. Praise the name of the Lord. Futhi noma ngabe bayangenyanga, ngitawumemeta, ngisho haleluya noma ngabe lesimo kasivumi. Those are thermostats Christians. Ngilolu lemzalwane lelinamoya longcwele, loyinjini lokubasela kushisa noma ngabe ngaphandle kuyabanzi. Ligama lenkosi malibongwe. Ngulolu hlobo lebazalwane lentathi, "I can do all through Christ." Ngingenta konke ngaKristu longicinisayo. Yebo, ngemandla ami lokhu kungangehlula, but I can do it because there is Christ in me. Ligama lenkosi malibongwe. Lalela ngikutshele, lolu hlobo leli lebazalwane, ngulolu hlobo lelimemetayo. Lolu hlobo leli lebazalwane, ngulolu hlobo lelimdvumisako uNkulunkulu. And ngithike labantu, people who shout and praise God, these are people who have learned to shut out the noise from people who don't like shouting and praising. Siva? Lolu hlobo lolumemetako noma isimo singavumi. Ngulolu hlobo lelikhonako kokuthi nalihlele eceleni kwebantu livale lo mnyango. Angithi bantu batathi ngiba umsindo baba. Mina loloku la ngaphakathi kimi kuthi angimemete, kuthi angishaye hallelujah, praise the Lord, glory to Jesus. Labanye babo bathi unani kona, ngihlala phasi wena. Lalela, lolu hlobo lolu labantu luhlobo lelikhona ukuthi ngithi ngihleli eceleni kwaNcebo, but ngikhone ukudrawa curtain, ngehlise ngivale, kube ngimi naNkulunkulu. Abe akhona alaceleni kwami. Praise the name of the Lord. So sithi number 2 ke bazalwane, be able to look around and see what the Lord has done. Praise the name of the Lord. Phela kukhuluma akuqala namuhla, bakhuluma nangesikhathi saJesu. Wathi lo munye umfati eta atofeza inkonzo lemcoka kuJesu. LiBhayibheli lami lithi weta nemafutha awafake kuflask. Lamafutha bekadulile. Nakabulala le flask agcoba Jesu ngemafutha noma amgcobisa. LiBhayibheli lithi kwakubungula abafundi bakhe Jesu labaseceleni kwakhe. Bathi umvumelelani lo amose emafutha? Lalela, ngalesikhathi bathi kumosa, wena uyazi ukuthi wena lenkonzo lekufanele uyente. So be able to say hallelujah, praise the Lord, thank you Jesus. Babe bathi laba uyamosa, uyaganga. So be able ukuthi uvale leminyango, kube nguwe naNkulunkulu. Igama lenkosi malibonga. Look around and see what the Lord has done. And lalela, ngalesikhathi ubona inkosi lekwentele bona, utawubese uyakhona lokuthi bese sothi thank you Lord. Kwekugcina bese siyathandaza. Angithi kwekuqala site buka etulu. Angithi buka uNkulunkulu. Kwesibili, nawubuka uNkulunkulu utawubona ubuhle bakhe, bese uyakhona ukumbonga. Kwesibili sithi manje buka emaceleni kwakho. Nawubuka emaceleni utawubona lokwentiwe kuSimakadze, bese uyakhona kumbonga. Kwesithathu, look ahead. Focus on what the Lord is about to do. Because there is something the Lord is about to do. Futhi letakwenta inkosi manje kutawumangala lebe basolo bakubukile. Kutawumangala lebe basolo baplanile kuthi angeke uyenzawo, because now the Lord is about to do something. Praise the name of the Lord. Verse number 8 from where we left. Lekugcina. Lesingakhi manje? Lekugcina. Nami sengiyagcina ke manje. Yenta njani? Bazalwane, gcwalisani tinhlitiyo tenu ngako konke lokuliciniso, nangako konke lokuhloniphekako, nangako konke lokulungile, nangako konke lokumhlophe, nangako konke lokutsandzekako, nangako konke lokutusekako. Noma ngabe kukhona lokuhle, noma ngabe kukhona lokubongekako, cabangani ngayo. Bazalwane, sesifike ekugcineni. Do not worry. Mntwana kithi, ungakhathatheki ngalutho. Siyevana yini? Ngiyabona ukhathathekile wena. Simakadze namuhla uthi angikutshele, do not worry. Instead yokuthi ube worried, go to God in prayer. Nase uthandazile, uNkulunkulu will exchange lokuphithitela lokusempilweni yakho, akufakele, akunikete kuthula lokwendlula kuconza konke. Kwekugcina lo ngabe simsita ngako, lithi manje iBhayibheli, gcwalisani tingcondvo tenu. Ngigcwalise yini? Tingcondvo tenu. Lokhu yebazalwane kuyagcwaliswa. Siyevana yini? And kumcoka lokuthi ukugcwalisa ngani. Lalela, uthi manje Pawula lapha, gcwalisani tingcondvo tenu ngato tonke tintfo letinhle nangato tonke tintfo tekubongwa. Tingcondvo tethu sigcwalisa ngani? Ngetintfo letinhle netintfo tekubongwa. Ngitiphi letintfo letinhle? Lithi ke manje nangabe kukhona lokucinisekile, siyeva, gcwalisa ingcondvo yakho ngalokuliciniso. Nangabe kukhona lokuhloniphekako, gcwalisa yini ingcondvo yakho ngalokuhloniphekako. Nangabe kukhona lokuright, gcwalisa ingcondvo yakho ngetintfo leti-right. Nangabe kukhona lokumsulwa, gcwalisa ingcondvo yakho ngalokumsulwa. Lalela, tingcondvo tenu nasingatigcwalisa letintfo leti, indlela lowenta ngayo tintfo ingashintja. Praise the name of the Lord. Amen. Nangabe kukhona lokutsandzekako, gcwalisa ingcondvo yakho. Nangabe kukhona loku-honorable, lokuhloniphekako. This is a true Christian. Nikhona bazalwane? Amen. Ngumzalwane, ngumKristu mbamba lo. Ngumuntu logcwele engcondvweni, enhlitiyweni yakhe, logcwele tintfo letinhle netintfo tekudvunyiswa. Ngumzalwane logcwele tintfo letiqinisile, letihloniphekako, letiright, letimsulwa, letitsandzekako naletihloniphekako. Kube besingamfundza verse number 9 sesithandazo. Lo verse number 9 uthi ke yena, put into practice. Angithi sokufake kuphi engcondweni yakho? Verse number 9 ke uthi you put it into practice. Konke lele nimfundise kona nalenikutfolekile wendeni. Praise the name of the Lord. Amen. Konke lenifundise kona nalenikubonile ngikwenta, kwendeni. Lalela, sesifike ekugcineni. Kungenteka sahlala emcashweni. But ngicela ukutshela lokuthi kuloku uSimakadze lekatawukwenta, because nyalo sesibuka phambili. Kuloku uSimakadze lekatawukwenta, you will have a house, a home. Oh yes. Ligama lenkosi malibongwe. Think on that. Praise the name of the Lord. The Lord is about to do something in your life. Mhlawumbe namuhla bosaphila ngekucela komakhelwane kwakho. Ngicela kusho ukuthi inkosi itawenta tintfo letimangalisayo. Praise the name of the Lord. Amen. You will have things in abundance. Utawuba nako kuchichime. Nangabe mhlawumbe uyagula, uyastrugglisha ngekugula okuthile, ngicela kusho ukuthi Simakade is about to renew your body. Praise the name of the Lord. Simakade is about to give you peace, joy and satisfaction. And that no bottle of medicine can give you. So yile kudokotela, but Simakade is about to heal you completely. Ligama lenkosi ngabo. Think about such things that the Lord is about to do. Uthi manje Paula, mina ngifundzile ukuthi ngenetiseke ekuhluphekeni nasekubeni benako kube kunene. I have learned. Lalela, lokumente ukuthi enele nasekuhluphekeni ngilokuthi bekede isikhathi sekunaka kuhlupheka, beka nesikhathi sekunaka sinkulunkulu. Ligama lenkosi malibonga. Asithandazeni namhla sekusingathe emini. Praise the name of the Lord. Njengoba sengishilo, I know what it is to be in need, and I know what it is to have more than enough. But I have learned this secret, so that anywhere and any time I am content. Ngenelisekile kuko konke nangaso sonke isikhathi. Whether I am full or hungry, whether I have too much or too little, I have learned. Learn because I walk with the Lord. Ligama lenkosi malibonga. Make khanye kute ngaphambili utosibukela, utosithandazela. Ngicela kusho nawe sesithandaza. Mhlambe uthwaliswe imali. Ngicela kusho ukuthi inkinga imfihlo yakuthenini imali ngenteka ikuthengele ukudla, but uyazi ukuthi kukhona labanako ukudla kodwa bete iappetite. Unayo le mali yekuthenga kube khona kube tindvodla, but you cannot buy i-appetite. Money can buy you medicine. Nawugula ube nabo medical aid uye la ufuna khona, but ngicela ukutshela ukuthi imali angeke ukuthengele impilo. Health comes from God. Money can buy you a house, ube nendlu lenhle leyendlula konke lapha eGogo. Uthi sowunayo imali, ngeke ikuthengele ehome, ngeke.